Ufanks Juli war dat éischt Héichuewefest zu Belval. Mir waren do derbäi an haten och d'Geleegenheet bis ganz erop ze klammen. Dëst ass eng nei Zaldotewelt, wou Marsch, Stéi op a Schaff bedeit. A well d'Fraen och hire Mann gär stellt, hänkt et un de Kanner an den ale Leit. An d'Kanner loossen hire Kaffi stoen, fir deene schéinen Ämmel nozegoen. An aus de Kanner si laang Ämmel ginn, déi blanne Männercher an d'Schluechthaus ginn. D'Héichiewe vun Esch-Belval weisen, dass dësen héichmoderne Site mat all senge Geschäfter a villsäiteger Gastronomie nach zu engem gudden Deel vu senger industriell erfollegräicher Geschicht geprägt ass. Op den éischte Bléck stiechen déi kofferfuerweg Tierm zwar tëscht de Planzen an der Rockhal eraus, mee déi Atmosphär, dass dëse Site mat responsabel fir den Essor vun der Lëtzebuerger Ekonomie ass, verspiert een eréischt dann, wann een d'Héichiewe bis selwer besiche geet. Déi komplex matenee verbonne Maschinne weisen, datt d'Leit hu fréier missen ee fir deen aneren a virun allem schwéier schaffen, fir datt alles konnt perfekt funktionéieren. Och wann d'Feier net méi an den Héichiewe brennt an de gliddege Stol net méi vun den Humpen ofgekillt gëtt, kann een awer soen, dass d'Renovatioun vun den Tierm op dësem Site gegléckt ass. Vum véierte bis sechste Juli 2014 sinn d'Héichiewen fir eng éischte Kéier fir de Grand Public opgaangen. Selbstverständlech hu mer d'Lokalpolitiker aus der Escher Gemeng, awer och hir Nopeschgemenge virun d'Kamera kritt a wollte wëssen, wéi si dësen esou wichtege Site vun eisem Land gesinn. Ech mengen, datt mer do nach mussen schaffen. Mir sinn op engem gudde Wee, mee ech mengen, datt mer weider mussen dru schaffen. Also eppes, wou ech wierklech enorm frou sinn, dat konnt deen Héichuewen erhale ginn, dat konnt en Deel erhale ginn, leider net alles, awer datt et konnt mateneen ugepasst ginn, verschmolt ginn. Ech hoffen, datt dat och esou an Zukunft ka weider un där Kultur geschafft ginn. Awer ech mengen, et wier nach e Wee ze goen. Ech mengen och fir déi nei Generatiounen, do ass dat ganz wichteg. Mir kënnen dat eis net méi esou gutt virstellen, dass Leit hei geschafft hunn, mee trotzdeem vun den Erzielunge wësse mer, dass hei ganz haart geschafft ginn ass an dass de Räichtum vun eisem Land, an ech mengen dee solle mer trotzdeem an Éieren halen. Ech muss soen, dass dat e ganz, ganz wichtegt Zeechen ass fir de Süden, dass mer déi Vergaangenheet, déi mer hei haten, net vergiessen an dass mer et awer fäerdeg bruet hunn, aus dësem Site hei eppes Neies ze maachen, wat an d'Zukunft geet. J'ai travaillé aux ateliers Frieseisen durant 17 ans et j'ai fait les gouttières de la masse noire. On connaît le bâtiment par cœur, mais avant qu'il y ait toute la rénovation, je trouve ça génial. Als fréier Kulturministesch sinn ech natierlech ganz frou den Owend hei ze sinn, well et elo opgeet, wou ech 10 Jar laang vill Arbecht mer gemaach hunn domatter, dat mer kënnten op dise Punkt kommen. Ech sinn elo ganz frou a ganz begeeschtert, wéi et ginn ass, wéi et ausgesäit an dat et den Owend opgeet. Et gëtt e gutt Sprachwuert, wat seet, Wa mer wëlle wëssen, wou mer higinn, musse mer wëssen, wou mer kommen. A Lëtzebuerg ass esou kleng, datt et jo fatal wär, wa mer géingen eis Wuerzele verléieren. An natierlech muss eng nei Stad hei ronderëm wuessen. An ech fannen déi Iddi, datt mer hei net iergendwéi e Museumsstéck erhalen, wat mam Helm muss gekuckt ginn, wou mer da musse rechnen, datt all Moment eppes eroffält, mee hei soll jo e Monument sinn, wat mer kënne besichen, wou mer kënnen doduerch goen. An ech fannen dat wierklech eng exzellent Iddi an och eng gutt Ëmsetzung, datt mer eppes hunn, wat kee Museumsstéck ass, mee wat en Deel ass vun enger neier Stad. Zanter der Ouverture kann een dës Héichiewen och elo besiche goen. Et kritt een d'ganz Fonctionnement vun den Héichiewen erkläert an et kënnt een och op all déi Plazen hin, wou ee virdrun net hikomm ass. Mengt Der, dat heiten, wat opgeriit ginn ass, wär dat Richtegt, wat de Süde vu Lëtzebuerg brauch? Op jidde Fall ass gutt, datt emol déi Industrieerbe erhale ginn ass an datt natierlech hu Kompromisser misste maachen, well verschidde Leit hätte gäre méi Strukture gehalen. Mee et ass natierlech och eng Saach vun Ënnerhalt. Mee et ass zumindest begréissenswäert, dass een awer esou eppes huet, well jo, et ass Patrimoine culturel, an deem Sënn industriel. Et ass ëmmer derwäert, fir e Patrimoine industriel ze bewahren. Also muss ee soen, datt dat hei jo fir mech emotional eppes ganz Grousses ass, well mäi Papp huet hei jorelaang geschafft. Mäi Papp huet hei meng Schmiere verdingt, déi ech moies an mëttes an owes giess hunn. A mäi Papp huet hei ënnert Konditioune geschafft, déi net ëmmer einfach waren. A wa lo déi Kathedralen aus Stol, wéi ech déi Héichuewen och ëmmer nennen, wann déi elo stoe bleiwen, dann ass dat u sech och en Deel Merci u mäi Papp, awer och en Merci un all déi Dausenden an Dausende Pappen, déi hei geschafft hunn, fir hire Familljen en Liewensënnerhalt ze versuergen, déi ouni déi et net gaange wier.